Nou'nn kontigne depi le komansman dimann enn komision danket lor Wakashio. Nou pa dakor ki sa court investigation ki pou fer la. Kifer? Se enn komision danket ki pou amenn tou lalimier. Li'nn sove lor komision danket, kifer? Parski li premie koupab limem, ek so de minis, Ramano ek Sudhir Maulloo. Li le protez zot ki li pa pe donn komision danket. Court investigation, li limite, tou dimoun kone sa. Li pe kontigne donn enn komision danket. E nou'nn desid pou demann, nou ti pe demann enn full-fledged commission of inquiry prezide par enn ansien ziz ou enn ziz de Lakour Siprem, full-fledged, pou fer tout lalimier e fer bann rekomandasion lor le nofraz di Wakashio. La, nou pe propoze ki etann sa komision danket la a sa dram de remorker ki finn koule depi. Enn full-fledged commission of inquiry, fer tout lalimier, sitie bann responsabilite e fer bann rekomandasion. Maintenant, au sujet du rappel du Parlement, bien souligner que le gouvernement, sous Standing Order 9(11), ena tou pouvwar pou rapel le Parlement d'urgence, mais aussi, bien sûr, bizin rapel le Parlement e diskit bann tem di moman, pa amenn, kouma inn fer dernie fwa, bann sitiasion kot lademokrasi parlimanter limem li bafwe, malgre lefe ki Parlman pe rapele. Donk, vwala, se Dimans, li pran sa desizion, krwayan ki kan li pous Parlman ziska 3 Novam, on va dire, les choses pou atenue e lapopilasion pa pou kontigne revandik zot drwa a zistis. E li koul de sours ki bizin rapel Parlman. Nou dan enn sitiasion exsepsionel e le rapel di Parlman, se le ve de tou sa bann dimoun ki'nn desann, inn marse e inn dir osi ki bizin ena enn komision danket konsernan lafer Wakashio, avek bann dega kolateral ki finn ena odela de seki nou apel le dezas ekolozik, me osi finn ena lamor de trwa personn. E kot le Premie Minis limem ki responsab Ports Authority, National Coast Guard, zot inn fayir dan zot tas. E donk, pou nou, seki nou ena bann evennman ki pe vini, kouma le lider di Parti Travayis,